Ahok non malom ke kadokave ta mobile aplang the mate Android aphone angse si ka-use use. Madu abangphu abangphi arideng ta theklongji la Android aphone abangke mate aplang kethe aphone abangke. Sitame alanglitum chechini ma, photo videos avepin pen pi apotsi la nanglitum dak screen along ketheklongji la store abangke full det titi mate dak plengset titi, kopi apotlo la nanglitum chini ma la. Lasi pini laso aputhak le chethan ponlonang. Nelimen ke kadokave ta chinilo, nelimen Avinash Teron lapen non kelangbom nanglitum la Karbi Teach 2.0 channel along jongsi akimi lang pulote nanglitum subscribe iktha lapen adung het la bell arjan ta do-i, dak ta nanglitum ber pondet ra all along share det tha. Lalo pulote mo non phi neli lason kaprek kaprek a-video le nangvanpi thek sitame nanglitum mobile along nangle daprang mate notification nanglitum kelang long daprang aphanlo. Lasi padar depen pen laso aputhak le chethan ponlonang mate lang ponlonang. Lasi kaike ason nanglitum la intro abang asapso lang iknon, la intro langdet pen le video cheng ponphitlonang mate video arlo chethan ponphitlonang. Lapen nanglitum thek ponlongji. La screen along sitame ajat jat a-apps do-i, dak Facebook do, Play Store lapen File Manager do, lapen nanglitum dak ka-use tin a-apps nanglitum dak chetheklong pedi mate theklong pedi. Sitame nanglitum along video do lapen image do, lahai hui nanglitum dak avepin pen la store abang full det titi. Lasi kopi athe si laso store abang konatsi kachethap dam ma lapen space pi apotsi khali avedetlo. Laso abang nanglitum chini kenangsot. Lasi laso store nanglitum pa-clear-i mate aphrang ateng pachedo-i pulote kosonsi nanglitum keklem nangji ma, nanglitum kolobang a-apps si ka-use nangji ma, laso apps nanglitum batang si chongvai pon iknon. Neli dak example nanglitum aphan nangpaklang aphan neli dak Facebook si ingpu ikpo, ingpu ikpo mane ber het non nanglitum. Dak lason ber het pulote nanglitum a-mobile along sitame kaprek option nangchedo tahai, sitame ketok abang isi ave dei, lapen share lapen apps info pu dei. La apps info pu adim nanglitum ber iknon. Dak ber ikdet pen nanglitum dak thek ponlongji. La stores pu along dam iknon, dak nanglitum dak theklongji 708 MB an do yo. Lasi nanglitum laso adim ber pon iknon mate dam iknon la store pu adim. Dak berdet pen nanglitum thekthulongji ako. Dak nanglitum la athak theklongji, la total pu ketok do. Storage lo la lapen apps a-size abang nanglitum thek ponlongpo lapen user data lapen cache pu dei dak ketok. Nanglitum labang ke lang ponnangpo. Lasi ini a-apps chot abangke nanglitum dak theklongji 8.9 MB vet lapen total nanglitum la athak thek ponnangpo 708 MB lapen user data abang dak max 700 MB an do lapen la ber theklongji cache pu. CACHE, caches pu theklongji. Lasi la caches pu adim nanglitum ber iknon. La caches pu adim abang nanglitum 666 MB do. Lasi la caches pu adim abang nanglitum pi apot la la-an kedo-i nanglitum chini ma. Labangke nanglitum ka-use tap lapen pipine dak lason file along chethap tap, lasi ini dak automatic nanglitum dak theklongji 666 MB abang lake ini si chedokoklo. Mate ini si la MB mate store fully aphansi labang caches abang do-ikkoklo. Lasi laso caches nanglitum kaiketa langdam pen clear ver nangji, clear-i aphan kosonlo pulote nanglitum la clear data pu theklongji. Clear data aphrang neli dak clear data te aphrang aphrang nanglitum aphan store along nangpon ikpo, ko-ansi neli mobile la storage abang kedo ma. Nanglitum dak thek ponlongji, la store abangke nanglitum dak lang pon iknon, neli mobile along ko-an an storage do ma, dak 2.70 GB abang dak available lo. Lasi non halaso a-apps along damnang lapen clear det pen ko-ansi dak free do ma mate available do ma. Lasi dak pen back damlonang. Back damdet pen back damdet pen neli la amo Facebook Lite pu theklo, nanglitum la Lite along. Laso adim neli dak berthu-etpo. Lapen nanglitum la theklongji apps info pu dei. La apps info along berthu-iknon. Dak berdet pen nanglitum la storage along berthunon. Dak berdet pen nanglitum la theklongji dak amo ateng 666 MB do, dak caches abang, lasi nanglitum keberthu nangji abang la aber theklongji. Clear data la aber theklongji, laso adim nanglitum ber-iknon. Lapen dak berdet pen nanglitum ako la aber dak theklongji. Hini option dei, dak manage space lapen clear cache pu dei, laso adim nanglitum ber-iknon. Lapen berdet pen lason option chevangpo, clear cache, cancel lapen OK. Lasi nanglitum la OK along le ber-iknon. La OK along berdet pen nanglitum dak theklok thekponlongji. Cache abang dak 0B lo. Mate dak 0 si chedolo. Lasi mo pen dak space nanglitum ko-an ne kedo thekpon thekdamlongji, non neli nangpaklang damthu-ikpo. Non nanglitum dak thekponlongji, la neli mobile mate space along. Pen ne 2 point ko-an ne si do, non ne 3.32 GB available lo. Lason thakthak si nanglitum la a-apps tin along ta nanglitum langdam-iknon mate check dam-iknon. Lalo pulote nanglitum la storage abang nanglitum dak full ta dodelo. Lapen lason thakthak nanglitum la thekdamlongji, neli dak YouTube along damthu-ikpo, lapen nanglitum la athak icon theklongji, I pu ketok dei. Laso adim berthu-iknon. Dak berdet pen apps info vangthulepo, lapen amo ateng nanglitum la storage along damthu-iknon. Dak storage along berdet pen nanglitum dak cache pu theklongji. Ya, dak 126 MB do. Lasi lata lason thakthak nanglitum clear non. Clear lo pulote nanglitum store abangke full dopo, mate kaiketa video lun haihui avepin ta la space abangke nanglitum available do-ikpo nanglitum mobile along. La-anchot lo process, lasi laso process kelang pen nanglitum thekpo mate ning sampo pusi ning chethelo. Lasi lason son a-video kelang longbom aphan nanglitum la Karbi Teach 2.0 channel abang kaiketa subscribe-iknon. Kaike subscribe nangne batang si subscribe-iknon, lapen la adunghet la bell icon ta dei, dak ta nanglitum berpondetnon. Lalo pulote mo non phi neli kaprek kaprek a-video le nangvanpi thek sitame nanglitum mobile along kelong daprang mate nanglitum kelang long daprang aphan lo. Lasi pini a-video along abang la-anchot lo, lasi dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 channel kelang arat do-an aphan sitame kardom.